Niin, tere, kes te olete kõik siia jõudnud. Ja et ma alustan natukene paari sellise isikliku vabanduse või kohmetu momendi, kui ma olen linna laps ja selles mõttes ju tegelikult ei tea loomadest midagi, mulle lubatud lapsega koeragi võtta. Ja küll aga minu 39. aastal sündinud isa armastas rääkida, kuidas neil oli varss ja kuidas tema seda kasvatas ja see ühesõnaga kõik, mis ma hobustest tean, pärineb teiste juttudest. No, tütrel oli ka üks hobuste perioot. Ja see, millest ma täna kavatsen rääkima hakata, mis kuidas need andmed mulle siia kokku on tulnud, on tegelikult ühe teise suurema töö niisugune kõrvalsaadus. Tegelen hetkel Saksa ordu 16. sajandi ajalooga ja sellega seoses on hobused kahtlemata keskne teema. Ilma hobuseta ei ole rüütlit. Ja enamikes suurtes Euroopa keeltes on see rüütli nimigi otse seotud ratsenikuga. Inglise keel on erat küll, aga kõik need kaballeerod, chevalierid ja ritterid on tegelikult ratsenikud. Ehk see on ordu ajalus on hobused väga tähtsad. Ja sellepärast ma räägin ordust võib-olla täna rohkem ja mitte. Ja natuke räägime linnadest ka. Sellepärast ma paningi natuke laiema pealkirja, et ma ei piirdu ainult linna materjalina. Kui siin meeleolukaks tapeediks hobused on keskaegses linnas ja üleüldse keskaegses elus väga tähtsad loomad, selles ei ole kahtlust. Neid on väga raske joonistada, nagu te näete siit pildi pealt. Ja seda ja väga raske on ka uurida. Sest mida argisem või tavalisem on nähtus, seda vähem me tegeleme tema dokumenteerimisega. Ja need kirjalikud allikad, mis on meile jäänud keskaegsest ajaloost, nendes kaetakse kogu hobu asjanduse väikest kitsast lõiku. Väga palju sellest teadmisest on läinud nende keskaegsete inimestega koos hauda. Natukene veel seda, et kui palju keskaegsed hobuseid on üleüldse uuritud või mis kes nendega on tegelenud. Siin mõned nimed ma tooksin välja. Ivar Leimus on kirjutanud paar artiklit hobustest ja hobuse kaubandust 2017 ajakirjas Tuna ilmunud. Väga selline hea ülevaade sellest, Leimus kui numismaatik ja mündi uurija on teda uvitav just selle või see on see, kuidas ta hobuste juurde jõudnud, ühesõnaga hobuste hinnad on selle artikli põhiline teema. Anu Mänd on õige mitu puhku rääkinud hobustest ja kirjutanud nendest kui kingitustest. Hobune oli väärikas kingitus, kas linna külastanud suurtele võimukandjatele või kui mindi kusagele näiteks Moskvasse läbirääkimistele, siis võeti kingituseks ka hobune kaasa teine kord. Ehk see on valdkond, kus on keskaegsed hobuseid pisut uuritud. Hobustega on tegeletud muidugi ka põllumajandus või talurahva ajaloo raames, aga nüüd siin on tähtis juhtida tähelepanu, et põllumajandusliku veoloomana ei ole hobune kuigi eestipärane. Ehk siis põhiliselt on veoloomad olnud härjad,
Ants Viires on, on sellest oma, oma mõtteloosarjas ilmunud kogumikus on see artikkel ka eesti keeles ilmunud 2001. Aga noh, originaalis 70-ndatel tehtud, tehtud uurimus, kus, kus tuleb tegelikult päris ilusti välja, kuidas, kuidas seal, kus Läti asuala lõpeb, seal, seal lõpevad ka hobused ja edasi tulevad härjad. Noh, ma natuke liialdan, aga, aga põhimõtteliselt see, see hobuse piir läbi kogu keskaja nihkub põhja poole ja alles, alles, alles 20. Sajandil need viimased lääne, lääne ja Saaremaa piirkonnad, kus siis härg veo loomana välja törjutakse. No, arheoloogide tööd tuleb ka esile tõsta. Nüüd keskaja hobuse uurimisel on, on arheoloogia selles mõttes hädas, et hobuse luid on, on võrdlemisi vähe. Nendes, kui, kui linnuste kaevamistel muinasaegsetes kihtides veel leitakse hobuse luid, siis keskaegsed hobuse luu leiud on, on, on võrdlemisi harvad ja Liina Valdre on, on 98. aastal võtnud, võtnud kokku need luu leiud, noh, need on tõesti, noh, see arv, kuidas ma nüüd ütlen, ei olnud muljet avada, et, et mingit kõva statistikat teha nende, nende loomade kohta, et jah, ka hilisematel kaevamistel on, on tulnud, tulnud siit ja sealt välja hobuse luid, aga, aga neid, on, neid, neid on nii vähe, et, et, et keegi sellist suuremat üldistust ei, ei ole julgenud teha. Nii palju, nii palju uurimisloost või sellest, kus, kus see meie praegune, praegune teadmiste seis keskaegsest hobusest on. No, kõige niisugune lihtsam küsimus, mis, mis hobustega seoses võiks, võiks esile kerkida, on see, et kui palju neid siis oli. Ja siin on, on, on jällegi selliseid kindlaid käega katsutavaid andmeid väga raske leida. Mul on siin üks, üks no, te parmetavasti seda tagant seda, seda ei näe, see on see on ülevaade võeti, need on, on luure andmed, mis, mis Liivimaa kohta saadeti preisi Herzog Albrechtile. Et selles mõttes need tavaliselt kui keskaegsetes kroonikatest ja kohtad mitme nulliga lõppevaid ilusaid ümmarguse numbreid, siis, siis tuleb olla väga umbusklik. Nad ei teadnud, või nad, nad väljendavad nende numbritega emotsioone, mitte ei loe hobuseid kokku. Aga nüüd see aruan on, siin on ka muidugi võrdlemisi ümmargused, need 100, 130, 250. Aga need on, need on nende andmete mõte on olnud olla täpne. Ja see kujutab põhimõtteliselt kogu, kogu seda Liivimaa sõjajõudu. Siin on lüngad. See ei ole päris, päris üleni, see pärineb, pärineb Liivi sõja eelõhtust just kohad juutori vaenuse ajast ja siin on Liivimaa ratsaväe suuruseks öeldud või tuleb kokku, kui lugeda, lugeda kõik kokku 4880 ratsaniku. See siit on paar, paar selles mõttes puudu, et, et see on just sel hetkel kirja pandud andmed, kui Liivimaa maamarssal on põgenenud Leetu. Ja siit on vähemalt 90 kogust puudu selle tagajärjel. Ehk siis meil tuleb niisugune, noh, 5000 tuleb kokku vaevata. Ja see on välimägi, see ei ole see seltskond, kes jäetakse linnusesse tagalat hoidma, vaid see on see, kes on võimeline välja ratsutama. See hulk väge. Ja ühesõnaga lihtne kokkuvõtta hobuseid oli kõvasti rohkem, kui see number näitab. Ma olen üritanud jälitada niimoodi ühe kaupa neid, neid andmeid veel, kus me võiksime nagu ühe linnuse täpsusega öelda, et palju seal siis hobuseid
võis olla. Ja üks niisugune huvitav materjal, mida võiks selleks niimoodi kõrvale tuua, on 16. sajandi lõpu Poola revisjon, kui poolakad käisid kõik linnused läbi ja kirjeldasid võrdlemisi täpselt ära arhitektuuri ajalannast, kelle on see üks suur maiuspala, sest siis on linnused veel enam vähem terved. Mitte, vaadake, mis Viljandis praegu püsti on või et see need kirjeldused on hästi, hästi mahlakad. Ja ma pean küll tunnistama, et selle järgi ei saa linnused oma vahel võrrelda, sellepärast, et kõikides linnustes ei ole talle üles märgitud. Aga Poola revisjonis näiteks Viljandi hobusetallid, seal on mitu hobusetalli, mida nad kirjeldavad ja siis ütlevad ka selle nii-öelda mahutamuse ära. Ja saavad kokku, tähendab, mina saan kokku, kui ma kõik kokku loen, siin 60 hobusele tall ja 100 hobusele tall ja kivitallid. Siis tuleb kokku 202 hobust, mis, Viljandi suuruse linnuse jaoks, ütleme, et kusagil pidi neil veel hobuseid olema arvatavasti, aga Viljandisse mahtus 200 hobust ära selle kirjelduse põhjal küll. Nagu ma ütlesin, teiste linnuste puhul nad alati hobusetalle ei maini, tähendab, igal pool pidi olema, ei ole võimalik, et ei olnud hobusetalli. Aga kui nad seal Helmes või Tarvastus ütlevad, et mul on, seal on 100 hobuse jaoks tall, et siis võime arvata, et ka Viljandis oli see arv natuke suurem. Saksa ordu muus dokumentatsioonis Preisimaalt loetakse ordu vara üles väga suure poolega. See on alati ameti üleandmise käigus, kui üks fookt või kontuur roteerus kuskile järgmisesse ametisse, siis tehti inventuur, mis antakse nüüd üle järgmisele valitsejale. Ja neid on säilinud päris palju ja sellepärast on Preisi hobustest meil võrdlemisi hea ülevaade. Liivimaalt kahjuks sellist materjali säilinud ei ole. Võib üsna kindlalt väita, et sellist materjali on olnud olemas, sest et meil on kuldiga komtuurkonnast 1341. See on ainus kord, kus kuldiga varad on niimoodi järjest kirja pandud. Seal on kirjas ka 146 hobust, mitmesugust erinevat hobust, aga see ja kõik ei ole ka kuldigas, vaid on mõnedes teistes piirkonna ordumajades laiali. No see on üks selline hetke ülesvõte, nagu me teame, igasugune elavmaterjal teda võib olla rohkem, teda võib olla vähem, need arvud võivad muutuda ja obuste arvukus veel eriti. Ka inimestel, eks ole, katkulaine käib üle, on tunduvalt vähem äkki. Ja ega obustega oli täpselt sama moodi, plus veel sõjakäigud, mis igakord seda ju obuste arvu vähendavad. On üks tore allikas 1451. aasta ordu visitatsioon, kus on üles kus on mainitud ka hobuseid. See on nüüd kokku 73 hobust. Et see on selle kallal ma olen kõvasti pead murdnud, et kuidas neid nii läheb. Ja see ainus seletus sellele võiks olla, et need on orduvendade isiklikud hobused, mitte orduhobused. Sest et orduvendi, rüütelvendi oli sel ajal Liivimaal ümmarguselt 200 ja üle poole neist jalamehed nüüd ei ole, et seda sellist asja ei suuda mina küll kuidagi ette kujutada. Mis veel siin, te näete neid tehteid, mis mul siin on tehtud, loetakse kokku ühe kaupa hobuseid, aga need on enamasti nagu 2-3. Ja see annabki põhjust äkki arvata, et need on isiklikud hobused, sest need on alati kellegi rüütelvennaga seotud.
Need loetakse üles muu relvastusega koos. Ja teine moment, mis on, et see 2-3 hobust ongi see, mida rüütlid selle ajal lubatakse omada. Saksa ordu reeglistik muidugi nägi ette, et ei mingit omandit. See on kolm klassikalist munga vannet on siis kuulekus, kasinus, see tähendab siis suguline kasinus. Ja vaesus, ehk siis ilma varata elame, kõik on ühine ordu vara. Aga selle kõikide nende kolme vastu on eksitud ja selle vaesuse vastu võrdlemisi läbivalt. See on kogu aeg probleem, et on mingisugune eraomand ikkagi liigub mööda ordut ringi, mis või mingi materjal, mida käsiteltakse nii eraomandina, et sellel ei ole kellelegi juurde pääs. Täitsa võimalik, et siin lihtsalt loetaksegi üles need obused, mis olid eraomanduses. No teistpidi jälle, kui vaadata, et üks korralik rüütel umbes kolme hobusega teeniski, siis 200 natuke peale rüütel venda, et siis ordu rüütlite hobused pidid selle ajal Liivimaal neid pidi siis olema nii 600-700 või umbes nii selline ümmargune pakkumine. Nüüd äda, no kui visitatsiooni andmed on väga, väga selles mõttes toredad, et see 1451. aasta visitatsioon on kõige täielikum ülevaade ühel hetkel ordulinnustes olevatest meestest, toidutagavaradest, relvastusest, nagu öeldud ka hobustest, et see on kahjuks ainus selline, mis on nii täielikult säilinud. On paarist linnusest on varasemaid ka ja 1488. aastal teeb kõrgmeister uue visitatsiooni, aga selle protokoll on võrdlemisi lahja. Visitatsioon on see, kui kõrgmeister presimaalt saadab oma Liivimaa valdusi kellegi üle vaatama. Ja kontrollimega selatakse. Seal on küsimuslikus on ka see, et kas käitutakse korralikult, kas peetakse jumalateenistusi nii nagu reeglid ette näevad, kas distsipliin küsimused ja nii edasi. Nüüd kõrgmeistri võimu nõrgenemist näitavad need visitatsioonid ka päris hästi. Et mida aeg edasi, seda vähem nendest nagu hoolitakse nendest visitaatoritest. Ja see 1451 veel suhteliselt loetakse kõik üles. Aga 1488 on visitatsiooni protokollis linnuste kaupa, kus nad käisid üles loetud, et siin on kõik korras või siin on komtuur oma vendadega tülis. Ja siis kahes linnuses mainitakse hobuseid ka. Mis on kahtlemata oli teistest linnustes ka hobuseid, aga et siis siis Kuramaal on need mõlemad, need on Dobele ja kandava hobused. Aga keda mainitakse, mitte ei kandava puhul veel ei öeldagi mitu neid on, vaid öeldakse, et ilusad hobused. Ühesõnaga kahjuks sellist väärt materjali meil hilisemast ajast ei ole. Ma natukene veel peatuks sellele, et kuidas hobustega ümberkäimine ordus välja nägi. Nagu ma ütlesin, ordu selline eraomand või vendade külge kinnistatud hobused on üks asi, mis jookseb seadustest läbi. Seal see kõigub natukene vastavalt ametikohale, et mitu hobust tohib olla, see kolm on natukene keskmine. Ja et kui keegi astub ordusse ja tal on neli hobust, siis selle üleliid see peab ära andma. Ja seda ei tohi ise maha müüa, vaid see tuleb anda ülemusele. Need on sellised reeglid. Üldiselt nähti ette seda, et hobustega tegeleb marssal. Marssal on õigupoolest ongi oma tähenduselt hobuse sulane germaani keeltes. Iljem on sellest saanud sõjaväge ülemjuhataja lihtsalt, kui
üldistada. Neid marssaleid oli igas linnuses, kes siis vastavalt selle hobu valdkonnaga tegelesid ja marssal pidi siis vendi hobustega varustama, neid pidi koos hoidma ühes tallis ja neile pidi ühtemoodi süüa andma, mitte et keegi kuskil nurgas annab natuke paremaid kaeru. Ja siis pidi ka rändavate, ühesõnaga kui orduvend saadeti ühest linnusest teise, siis ka tema hobuste eest pidi hoolitsema, seda alati rõhutatakse üle. Normatiivse allika puhul tekib alati kohe küsimus, et kas sellega siis oli probleem, et seda pidi iga kord üle kordama. Ja nagu ma ütlesin, vennad ei tohtinud ise oma hobuseid müüa, vaid sellega pidi tegelema maamarssal meistri loal. Ja eriti ei tohtinud tõuhobuseid müüa. No see nüüd ma olengi juba jõudnud otsapidi teemasse hobuste igasugused omadused. Et millised, kui me räägime tõuhobustest, siis hobustel kindlasti olid hobuse tõud. Aga et mis me hobuste omadustest üldse teab? Ja see on probleem, et enamasti väga suures osas allikatest ei saa me hobuste kohta midagi muud peale hinna teada. Oli ta kirju või suur või väike kirju või ühevärviline, seda lihtsalt ei öelda. No osalt on see, linna puhul on see nagu mõistetav, et kui me otsimegi hobuseid rae arveraamatust, siis ongi seal, kuna see on finantsdokument, et siis sealt ongi ülekohtune nagu oodata mingisuguseid muid näitajaid. Aga noh, näiteks lihtsalt 15. sajandi lõpu Tallinna rae arveraamatus on kirjas, et Saksa Ordu kõrgmeistrile kingiti 80 marka maksnud hobune, tavaline ratsahobune oli selle ajal 3-5 marka, nii et noh, see pidi olema midagi erilist, arvatavasti nägema ka väga erilist välja, mitte lihtsalt hästi söönud. Aga me tõesti seda nüüd ei tea ja enamasti ka kohtud asjades, mida 16. sajandist juba on, ka seal öeldakse väga arva, et mis midagi peale inna nagu jutuks ei tule, sest et põhiliselt vaieldaksegi selle üle. Ja ka näiteks sellistes dokumentides, seadusandlikes dokumentides, kus keelatakse strateegilise kauba väljavedu. Ehk siis sõja, alati kui sõja oht ähvardas, siis meister keelas hobustega maalt lahkumine. Aga ta väljendab seda hobustega maalt lahkumist ka, et maalt ei tohi lahkuda kallima hobusega kui 9 marka. Ehk siis odavamatega võis. Ja tõesti ma olen ainult väga erandlikel juhtudel öeldakse veel midagi selle hobuse kohta, millega siis mida ei tohi maalt välja vedada. Siin 16. sajandi või 15. sajandi päris lõpus on öeldud, et ei tohi sellist hobustega lahkuda, mille seljas raudrüüs saab võidelda või raudrüüs ratsutada. Ehk siis kõik viletsemad nendega võis reisida. Noh, siit juba aimdub, et hobuseid oli väga mitme suguseid. Aga äkki annab midagi veel kuskilt teada saada. Ja see üks, mida mõnikord hobuste puhul ka mainitakse, on see, et mille jaoks nad on ette nähtud. Ja seda tuleb ette tulles samas kuldiga hobuste loendis, mida ma teile mainisin äsja. Seal mainitakse sõjahobuseid, ratsahobuseid, künnihobuseid, tõuhobuseid ja varsu. No, varsad on siis järelkasv, aga ülejäänud on kõik rühmitatud juba funktsiooni järgi.
Küllap neid funktsioone andis hobusel , küllap hobuseid eristati mujal ka funktsiooni järgi niimoodi . Aga enamasti on allikates lihtsalt hobune ja heal juhul tema hind ja siis ja rohkem ei midagi . On siiski üks väike erand, millele ma siin tahaksin tähelepanu juhtida, on säilinud Tallinna kontuuri arveraamat. On ordulinnuse pealik, mis ja see kontuuri arveraamat 16. sajandist 1526 kuni 32 on saanud, noh, ta on olnud kuskil, kuidas ma nüüd ütlen, räästa all. Et temast on kõikide lehekülgede üks veerand nurgast loetav ja ülejäänu ei ole. Sellised majandusdokumendid Rootsi riik korjas kokku, kui Tallinn võeti üle 1561, siis nad tahtsid välja selgitada ka, mis varad meil on ja mis tulu nad toovad. Et see arvatavasti on see sedamoodi sattunud Rootsi see konkreetne Tallinna kontuuri arveraamat. Ja selle sealt tulevad mõned hobused välja Keila, Ruila ja Harku mõisatest. Kuna neid loendatakse läbi segi härgadega või üsna nad on väga niimoodi kõrvuti, siis võib arvata, et tegemist on pigem veoloomadega, mitte rüütlite sõjaratsudega. Aga need arvud jäävad niimoodi keskmiselt alla 20 mõisa kohta, mis on tuvastatavad, aga seda jällegi need on miinimum väärtused ja arvatavasti oli tegelik arv mõnevõrra suurem. Siin ei mainita ka hobuste tõugusid. Küll aga eristatakse loomi vanuse, soo ja värvi järgi. Siis märad ja täkud. Vana noor, noh, ei ole detailsemalt. Ja siis selles allikas esineb siiski päris juba, noh, ma ütleks kõrgetasemeline hobuse värvide terminoloogia. No see, kui tänapäeva hobuse värvide vastu huvi tunnete, siis see maailm on hästi hästi keeruline, suur, laialt välja arenenud. Ja kui ma siin nüüd neid loen, siis need mõisted, keskaegsed mõisted vaevalt tänapäevase rangusega olid paigas. Et siin on noh, kõigepealt on need baasvärvid pruun, punane, hall ja must. Ja siis noh, spetsiifilisem on kimmel, mis Schimmlich on ta alamsaksa keeles, mis käib allikirjude ja valge karva hobuste kohta keskajal. Valged mainitakse ka, valged hobused on olnud kõrgelt hinnas ka Liivimaal, tähendab selles konkreetses arvelahatus mitte, aga Liivimaalt on teada mõni valge hobune ka. Ja siis on kõik võimalikud niisugused kombinatsioonid, näiteks Schimmlich Grau, noh, kimmel hall või punane, Rotschimmlich. Ja siis on üks selline spetsiifiline obu värvi mõiste veel hiirjas. Need on need obused, millel on lakk selja peal tumedam jütt ja lakk on tumedam kui kere värv. Ja tumeda laka ja sabaga ning tumedama selja jütiga. Ja siis noh, sellised keerulisemad kombinatsioonid nagu punahiirjas ja hallihiirjas. Ja siis märgitakse muidugi erilisi tunnuseid ka. Lauk, see otsa esine ele laik, on ka blase
on ta alamsaksa keeles. Ma leidsin kuskilt internetist otsides laukude ülevaate ja minu arvates oli selles tänapäeva inglise süstemaatikas on umbes 20 erinevat laugu kohta käivat sõna. Iga üks vähe eri kujuga ja et see maailm on väga keeruline ja noh, ka eesti keeles ju ka ei öelda pruun, vaid kõrb ja nii edasi. Aga kuna ma olen väikest viisi daltoonik ka, et siis ma ei jätka sel teemal enam pikemalt. Ja vaatan, mul on... Oh, need, õnneks see on läbi. Nüüd hobuste tõud, mis on üks paras pähkel igal juhul ka. No Preisima hobuste kohta on igasuguseid arvamusi, no enamasti arvatakse, et esimesed hobused Preisimaale sattusid koos rüütlitega, tähendab tulid samast piirkonnast, kust rüütlitki. Siinne kohalik hobuse tõug ei ole muinasajal selline, millega rüütel saaks sõjad ratsutada. Et see, need on suuremad loomad, mis siin sõdisid 13. sajandil. Aga noh, on ka öeldud Preisima kohta, et 14. sajandil on juba praktiselt kogu Saksa impeeriumist need hobused pärit. Ja noh, me teame tegelikult Liivimaa kohta samamoodi, et rüütlid tulid siia oma hobustega üle mere. Kujutame ette ühe koge peale ühte rüütli hobust või ka mitut. Ja see võis sellele loomale olla päris paras vintsutus. Hobuseid, noh, nägi Henrikus on konkreetselt painitud hobuste soetamist ojamaalt, ehk Kotlandilt. Enne Saaremaa sõjakäiku 1227 ühesõnaga täiendati seal varusid. Ja Liivimaa vanem rindroonika, mis 13. sajandi kirjeldustes on paaril korral mainit ka, kuidas kui uus meister tuli Liivimaale, sest tal olid kaasas head ilusad hobused. Ühesõnaga, meil on siin välismaa hobused. Aga no palju neid oli ja mis moodi nad siinset genofondi on mõjutanud, seda me ei tea. 16. sajandi allikad on natukene rikkalikumad juba ja ma olen leidnud paar friisi täkku, mis on päris levinud tähtis hobuse kasvatuspiirkond Euroopas ja üks Hispaania täkk on ka olnud siin 16. sajandil olemas. No küllap nüüd oli rohkem, aga ühesõnaga hobuste seda, selle jaoks on kindlasti teaduslik mõiste ka, aga ühesõnaga seda kogumit kogu aeg värskendati. Nüüd üks muidugi kõige intrigeerivam küsimus on siis, et kohalik tõud või noh, meie Eesti hobune. See tänapäevane Eesti hobune on noorem liik, et selle juuri üldiselt keskaega väga ei aeta. Ja kindlasti midagi sellist oli. Mingisugune kohalik hobuse tõud, mis eristus teistest. Seal Preisimaal kasutatakse kohalike Leedu või vana Preisi hobuste kohta sveik sellist sõna. See on just nimelt väike selline kohaliku tõugu hobune. Liivimaal sellist kohaliku tõugu tähistatavad spetsiifilist sõna olemas ei ole. Küll aga nimetatakse mõnikord hobuseid Liflenderiteks või Liivimaa hobusteks. Ja sellega on nüüd nii, et kui Preisimaa tallidest me leiame mõne Liivimaa hobuse, siis neid on seal ühesõnaga. Siis päris kindel ei ole, kas see nüüd tähistab
lihtsalt ainult seda, et ta toodi Liivimaalt see hobune. Või see tähendab ka eraldi liiki, seal ei saa päris kindel olla, aga mõnedes liivimaallikates, noh, kui näiteks Maasilinna Foogt kirjutab oma ülemusele Liivimaa meistrile, et te palusite ühte Liivimaa tähku ja ma siin praegu vaatan ringi, et need on kõik väga väiksed, et kui tema nimetab nüüd Liivimaa tähku, liivimaalased oma vahel räägivad, et siis küllab see nüüd tähistab seda tõugu siis. Kui ta välja nägi, seda ma tõesti ei tea. Et kui tähtis hobuse kasvatuspiirkond Liivimaa oli, selle kohta on andmeid napilt, aga siiski on. Et seda, et Preesimaalt on käidud näiteks Liivimaal hobuseid ostmas, tuleb aegalt kirjavahetuses ette. Et see tähendab, et siinne hobuse karjad olid sellised, kust sai siis kõrgmeistrit toetada. Neid andmeid on tegelikult läbi kogu keskaja. Mõnikord on need sellised konkreetse situatsiooniga seotud. Ehk siis kõrgmeister ütleb, et meil oli siin mingi hobuste epideemia, me tahame nüüd oma hobuse karja täiendada. Ja ühesõnaga antke meile hobuseid selliseid konkreetseid teateid. Nüüd kas Liivimaal mingid piirkonnad ka esile kerkivad, siis seda on võrdlemisi raske öelda üksik teadete põhjal, aga kuskil Aluksne kandi metsades võib-olla nüüd nii hea ei olnud hobuseid kasvatada ja Läänemaal võib-olla parem. Et üks piirkond, mis tõesti esile kerkib, kust on lihtsalt rohkem teateid selle kohta, et hobuste järele sinna hobuste asjus sinna pöördutakse, on Saaremaa. Saaremaa hobune. Maasi Foogti ma juba korra mainisin. Maasilinna Foogt on hobuseid saatnud, kinkinud ja tema talle oli hobuse kari ilmselt parem kui teistel. Saaremaad võiks esile tõsta siin. Mõned sellised päris huvitavad teatud on ka sellest, kuidas Saaremaalt on Leedusse smuugeldatud hobuseid. Põhimõtteliselt me saame sellest teada siis, kui Kuramaal ordukäsknik selle saadeti siia vahelt ära lõikab. Aga ma siis ühesõnaga ikkagi julgeksin öelda, et on Saaremaal olnud arenenud hobuse kasvatus, mis on laiemalt austamist leidnud. Ma rääksin hobuste, aga jällegi me kahjuks ei tea, kas oli see suur või väike ja Saaremaa hobune oli ka täiesti. Saaremaa, mina olen kunagi Saaremaa hobust näit ka. Üks tuttav isa klassi koolivend aretas ponide ja Saaremaa hobuse sellist ristandit. Ja need olid üsna väiksed hobused olid. Aga see on kõik see tänapäeva tõug, millesse ma ei taha praegu üldse sukelduda, sest et see on tegelikult valdkond, millega peaks tegelema geneetikud ja veterinaarid ja minu lihtsalt pädevus siin saab otsa. Oleks muidugi huvitav teada, kui palju või kuhu tagasi need tõud on viidavad. Aga jääme sellega. Hobused liikusid ja Liivimaa hobuseid veeti välja, välismaa hobuseid toodi sisse. Ja üks niisugune näide, üks äärmuslikum näide on mul 1546. aastast, kui Viljandi komtuur ja Tallinna komtuur soovisid Saksa ordu Saksamaa meistrile, kes sel ajal täitis ka kõrgmeistri ülesandeid, soovisid talle head meelt valmistada ja kinkida kumbki hobuse.
Ja üks nendest, nendega oligi see, et üks nendest oli kirju täkk ja teist nimetatakse pruuniks ruunaks. Ühesõnaga, üks nendest hobustest kindlasti ei olnud mõeldud tõuaretamiseks. Aga mille poolest ta eriline oli või miks tasus teda nii pika maa peale lähetada, sellest allikad vaikivad. Küll aga on säilinud päris palju kirjavahetust selle kohta, kuidas seda nende kahe hobuse teekond kulges Liivimaalt. Mul on siin Viljandi 16. märts on see, kus komtuur teatab, et nüüd ma nüüd teie teenriga panen need kaks hobust kaasa. Ja siis on ta läinud üle Lüübeki järelikult laevaga. Ja siis Lüübekist mis on umbes siin, on ta olnud 9. juunil Marburgis. 22. juunil on ta antud Saksa meestrile Augsburgi riigipäeval üle ja siis Mergentheimis residentsis on 9. juulil, kus siis saadetakse Liivimaale kiri vastu, et hobused käes ja nii edasi. Aga noh, see esimene jalg on siin ka 1397 kilometrit, see Google Maps mulle ütles selle kohta, et see pidi ikka tahtmine olema neid hobuseid niimoodi solgutada. Aga jah, et see hobuste geograafia võib olla väga laialdane on selle jutu või lühike kokkuvõte. Ma räägin lõpetuseks ka veel natukene hobust, natuke ka inimestest. Et millised inimesed hobustega tegelesid ja mis moodi. Ma natukene Marsalist juba rääkisin. No see maa Marsali pitser on siia ka just pandud selleks, et siin on hobune peal. Ja see just tõepoolest viitab sellele Marsali algsele funktsioonile. No ega Liivimaa maamarssal oli Sigulda linnuses nii tähtis isand, et tema nüüd hobustega küll otseselt enam ei tegelenud, selle jaoks oli tal linnuses vastav personal. Üks selline hobustega kaudselt seotud seltskond linnustes on tallivennad. See on päris niisugune huvitav, neid nimetatakse ka mustpeadeks. See on mitte segi ajada linnade mustpeadega, kes on kaupmehe sellid. Aga linnustes on tallivendade vennaskonnad, kuhu kuulub linnuse teenerkond. Kui paljud nendest nüüd hobustega tegelesid, seda me ei tea. Aga et see, sealt jällegi see etimoloogia, et ordu tallides on see põhiline linnuse meeskonna sotsialiseerumiskoht. See viide siit tuleb. Hobuste eest hoolitsemine, kui söögipoolise ette tõstmisest natuke samm edasi minna, siis hobu meditsiinist on ühteist teada, natukene teada, muhulgas ka Eesti kontekstis. Nüüd paar numbrit tagasi arheoloogia aegirjas tutulus ilmus Eve Rannamäe juhtimisel kirjutud artikkel, mis käis ühe Viljandi hobuse kohta. Viljandist leiti nimelt üks päris hästi säilinud hobuse jalg, kus oli luumurru jäljed ja paranemise jäljed ka. See hobune oli olnud pärast seda luumurdu vähemalt kuu aega veel elus. Et see luu oli jõudnud hakata paranema. Mis näitab seda, et kui hobusega midagi juhtus, siis ikka üritati teda ravida. Enamasti on seda tööd Tallinna rae arveraamatute põhjal teinud seppad. Sepp hobuse rautaja on see, kes teab hobustest ilmselt päris palju.
Aga Tallinna rajaarveraamatutes tuleb ikkagi perdearst või noh, hobuse arst kohe eraldi ka nimetusena välja. No ma ei tea, kas Viljandis oli spetsialiseerunud hobuse arst vaadalt küll ja Tallinnas on ta ka kõrgmise arvudene nähtus. Aga sellegi poolest on ta ühesõnaga jookse pallikatest läbi küll. Ja see oli ikkagi mingisugune suuline praktiline teadmine, mis nendel meestel oli, enamasti vist meestel. Alati ei või kindel olla, aga selles valdkonnas võib-olla tõesti. Et mis oli neil praktikas, kui kogunenud seda ei lastud niisama ka käest, meil on ka mõned, mul on siin ordumeister Heinrich von Galeni, see on 1550. aastatest on üks kiri, kus Keila mõisas antakse ühele Merteni nimelisele mehele väike elatis või noh, niisugune õigus mõisalauas süüa ja mille eest ta peab siis elu lõpuni vaatama, et hobuste juures rakendama või nende järele vaatama. No sellist hobuste alast teadmist oli Saksa ordus. Mul on näide sellest veel kord Tallinna arveraamat, kus hobuse raudu kohtab päris palju. Ja siin on ka just näide sellest, kuidas need seppadele tehtud kulutused on diferentseeritud. Et seal üleval on Kleinschmidt, et see on luksepp, see ei rauta hobuseid. Aga see aumine, see sinna alla joonistatud hobuse raud on selgelt seotud sepaga, kes rautas hobuseid. Ja nende hobuse raudade järgi nagu jookseva arve ei löödi kokku. Et arveraamatus jooksevad need sissekanded läbi segi, aga selleks, et nüüd neid sepa arved kõiki kokku lüüa, selleks on siis kirjutaja teinud sellise osisüsteemi endale. No jah, et see on praktiline teadmine hobuste kohta, mis oli suuline ja millest me kuigi palju ei tea. Aga siis on võrdimise varakult hakatud ka juba kirja panema ja Saksa ordu kontekstist on just teada ka 15. sajandi alguses 1408 koostatud Liber de cura equorum, ehk siis raamat hobuste arstimisest, mis on pühendatud toonasele kõrgmeistrile Ulrich von Jungingenile. Näitab seda, millisel määral hobuste alane teadmine ka kirjalikult oli levinud. Aga et lõpetada ikkagi ühe liivima näitega, siis Heidelbergi ülikooli raamatukogus on üks kroonikate konvoluut, seal on mitu kroonikat koos, Liivima riimkroonika, Jeroshini kroonika, Marien Werderi Johannese kirjutised, ühesõnaga Preisimaa asju, aga siis ka Liivimaa riimkroonika ja selle kroonika sabas. See on üks võrdlemisi tagapool vist oli see leht, kuhu on kirjutatud kaks. Noh, need päris ussi sõnad on ma jutumärkidesse pandud, sest see on manamisvormel usside vastu, mida tuleb siis hobusele peale lugeda, et siis ta oleks kaitstud nende eest. Ja need on üks need alamsaksakeelsed värsid, mis näitab, et lisaks praktilisele poputamisele loeti ikka sõnu ka peale ja neid sõnu mõnikord pidi ka kirja panema. Me tõesti ei tea, kas seda konkreetset teksti on Liivimaal kasutatud. Kuna ta on Liivimaa riimkroonikaga samas konvoluudis, siis ei ole see liiga kaugelt otsitud näide selle kohta,
mismoodi hobuste arstimisel maagiat kasutati. Sellega on minu jutt otsas, aga kui teil on küsimusi ja ma vähegi oskan vastata, siis ma püüan seda kindlasti teha. Üks küsimus, et kas hobusel on oluline parameeter tuli ja kõrgus? On kuski kirjas, kui kõrge tuli meil oli kõrgus? Selle kohta on nende Liivimaa luuleidude põhjal. Oli seal mingisuguseid hinnanguid antud sellele. Aga nüüd on see numbri mälu mul selline, et ma ei julge seda praegu teile öelda. Aga see jah, Liina Maldre hobune Eestis muinase keskajal, seal on tehtud neid rekonstruktsioone ja kõrgusi. Ja tee näit sul vist ka üks. See hobune on seal enam-vähem väiksem hobune, võiks olla keskaegne hobune küll. Aga no see jällegi, et ühel liigil on ta ühtemoodi ja teised teistmoodi. Et neid oli eri suuruses kindlasti. Ja et on sealt väiksemalt, et on olid pieniselt tõud, kipuvad sinna polimõõtu ja tüütlid olid raskeid. No just, ja need pidid ka kuidagi neid siin ju mõjutama. Ja üks väike repliik, olen hobuse kasvataja, te just ütlesite seal, et ei tea, miks neid hobuseid niimoodi solgutati ja ruun oli ka kaasas. Kuna toodi tekku ja kogune karjaloom ja et ta oleks rahulik ja heas, tal oli vaja kaaslast, reisi kaaslast. Ja see ruun oli omaga. Ja karjakohtis on ka nii, et ruun on väga hea rapsobune, ta on väga hea seltsiline. Ja see tekk nii-öelda järelikult oli väga hea tõu tekk, et nii palju vaevanehti. Et nii kaugele teda reisiti, et see tekk koodi vaevanehti. Mina hakkasin kohe mõtlema selle peale, et noh, meil on keskaegse andmeid ka teldritest, külliskäijatest, mis on noh, keskaeg väga, väga väärtuslik omadus hobusel. Et nagu kujutasin ette, et võibolla seal on mingisugune selline moment, sest noh, on ka kirjavahetuses näiteks tuleb välja, et kui tahetakse, kui kõrgmeister soovitab paavsti õukonnas Roomas hobust, kasutada. Et siis otsige selline, kes ei rahmeldaks liiga ja ei karik ja oleks telde. Et noh, nad ikkagi, et ma kujutsin ette, et see ruun on sellepärast, et seda on mingid eri oskused. Aga see on väga, väga ja küllab tõese. Tegelikult hobuse peab kaasule on olemad Inglismaal, kus on need traavivõistlused ja need hobused reisivad ja siin see ei ole võimalik nagu on odava kits kaasa võtta hobusele seksiliseks. Ja inglastel on isegi väljend, et kui kellegi on paha tuju, siis öeldakse, et keegi on tema kitsa ära varastanud. Ehk siis aegajalt konkurenti kiusati sellega, et varastati selle vabariigi hobuse sõber kitsa. See on nagu hea näide, et eri alade spetsialistid saavad koos vahetada tõe selgitamisele. Jaa, et väga tore, jah pala. Mind huvitaks, kas see on selle sõjapidamise kohta ka tiipad tilguga. Ehk siit oli 5000, siis üsna tõsist ja rasket ratsamiku, mis ongi see Liivi Ardo põhivõitlus jõude järgi. Aga siis ilmselt need muid kergemaid kudunajusid kokku annab lugeda, et nendega käis siis kergem jalavägi, ratsutas kaasa ja lahingu ajal jätis hobused lihtsalt puu taha seisma võibolla. Et need ei olnudki sellised, millega konkreetselt laibusse minna või transporti looma arvata võib. Ja mõtlen, et kas sellise lahingu pidamise kohta on infot tulnud ja võibolla siis hoopis Preisimaa on rohkem neid arvraamatud ja tarkusi, et ise ennast tegid midagi sarnast. Kas seda saab siia üldse üle kanda? Seda, no mina olen küll väga seda usku alati olnud, et väga palju Preisimaa asju saab siia üle kanda. Millega peab võidugi ettevaatlik ka natukene olema,
et Preisimaa asjad kipuvad olema 3-4 numbrit suuremad kui kui Liivimaa omad. Et et seal on rikkust rohkem ja ordu kesk võim ka kõvasti tugevam. Nüüd lahingu või sõjapidamisviisidega on selline lugu, et enamasti no neid selliseid lahingu kirjeldusi on no mis kroonikates tulevad ette selliseid on ka eks ole näite Henrikul on ju lahingu kirjeldusi ja on tehtud igasuguseid oletusi sellega seoses aga nende lahingu kirjelduste puhul on alati väga keeruline öelda, et mida sellega siis nüüd otse on mõeldud või kui palju see kajastab nüüd seda, mis tegelikult juhtus. Et see on ma just äsja lugesin ühte Smolino lahingu käsitlust, mille puhul ikka kogu aeg tekib see umbusk, et olgu meil on kirjeldus sellest lahingust, aga sellest tuletada vägede paiknemist ja manöövreid on selline asi, mida mina päris puhta südamega julgeks teha. Et see on sõja tehnika kohta, mis üldisem märkus. On, noh, seda on ju arvatud muist ja vabadusvõitluse ajast, et eestlased nagu sõtta ratsutasid, aga võitlesid jala. Et mis on tuletatud just mõnest Läti Henriku lahingu kirjeldusest. Sest noh, seal on kindlasti ka see, et ega see hobuse seljas püsimine ei olegi nüüd päris nii lihtne ja siis veel võitlemine ka. Aga põhimõtteliselt on muinasaegsest arheoloogilisest materjalist peaks just kõige mõned kannused olema ja alused, mis näitab, et vähemalt mõned olid ka hobuse seljas suutelised. Noh, kes kui palju arvukusse lihtumis on teine teema ja vaevalt. Ja noh, mis torkab tõesti silma on see, et hobukultuur on tõesti, mida lõunapoole minna seda rikkaliku. Noh, Preisi hobuse matused ja leedulaste, noh, need on hobuse rahvas. Aga siin meie muinasaegses materjalis ta nii loksakas ei ole. Et jah, et ühteist sõdimisviiside kohta pudeneb, aga sellise suure üldistava jutuni praegu ei ole mina veel ka valmis. Aga palju üldse muu Eesti kohta on säilitud võimalt? No selles nendes mõnikord tulevad obused testamentides näiteks, et aadlikud pärandavad obuseid päris niimoodi, noh, neid ikka tuleb. Mis on naljaks, et linnakodanike testamentides on obused võrdlemisi arvukane nähtus, et loomi arvatavasti nagu kas neid nagu ei, no neid millegi pärast ei kandud kirja. Et see võis kuuluda nagu muu inventari juurde, sest selliseid fraase, noh, et cetera on küll kuna, kuhu võiks siis ka lugeda kogused sead ja kanad. Aga need on vähem. No, see on just, mis ma tõtsin küsida, see meie linnahobuste kohta, eks ole, meil Marstalist tuli meil nagu jõttu mitte korda ja Marstal oli meil siin samas, eks ole. Kus kaugused siis olid ja said omale rauad olla, et just mis on nagu mõeldid, et üllatuseks, et tegelikult varavahenditest kompuseid leieb ole vähe. Et see on jah huvitav ja et nad on nagu umbes, ma mõtlesin, et nad on natuke kõrgem seltskond, kui need muud potkud tuleks. Ei, ega siin muid loomi ka ei ole. See on niisugune värk, mida ei panda nii. Nii ole kui kirja. Kui ma praegu tulin, et see oli
vist selle püüri peal oli, mis selle vahe püüri peal, kus korraks mainiti seda numbrit 150, öeldi, et ohet, see oli hobust, et oh, toob peab pani seda välja. Aga see tegite mul küsimus, et kui luurandatel oli see 150, no see, minu mõelest peab, teile ei püsi välja mõelda, et mis selle vahe püüri peal, kus kiitid tegelikki vahe, miskil oli see esitatud toob peab mina. Aga no, kui see oli Tallinna kontuuri nõmeal on saada just see 150 välja pandud, on vist? Mis? Kus ta mul siin on, ma? On siin seda kollikid. Kohtu. No jah, meil marstelis need on linnahakused. Mida? Jah, ma lihtsalt ütlen, et see marstelis need on siis linnahakused siin, mida hoiti siin. Jah, Tallinna kontuur 150 august. Jah, aga selles, see on see, et ega see vägi, mida Tallinna kontuur mobiliseeriks, ega see ei olnud ju kõik Toompeal. Seal oli, eks ole, Toompea väikese linnuse, olid ootolüklid ise, olid sõjasulased, kes ei olnud Toompeal vanud, igaveseks vanutud linnud, eks ole. Siis oli suure linnuse aadlikud, eks ole. Anlinna oma nende no, mustpeade ja pidiga, eks ole, nende rassavägi ja maahoistikud. No siin on selles, nendes andmetes on löödud lahku. Et selles mõttes on, see on alati nüüd sõnastuse küsimus, et mida siit nüüd täpselt saab välja lugeda ja siin on Tallinna linn ja kontuur on eraldi. Selles tabelis ja 150 keel kontuuri kohta, kas see hõlmab nüüd Toompea Harju-Viru rüppelkonda ka? Ma pakuks, et mitte, sellepärast, et teiste linnuste puhul on kohaliku aadli panus mainitud Toompea puhul või see Tallinna puhul mitte. Et võimalik, aga no siin on need on niisugused tõlgendamise kohad, kus on see, et... Ja Toompea tagid olid vist otseselt Toompea väikese linnuse tagid olid põnda müüri ääres, mis kuski 20. sajandil on. Noh, see on kõik kauemad olla, aga nad ka ise olla mitte sajandil müüri ääres. Kas need olid osa keskaegsed, aga rõhalab mingi ila olid vastu tunde müüri. No nii, aga see kõik vajab veel uurimist. Ta kõvasti vajab uurimist, on see hobuse värk siin, jah. Mis see hobuse keskmine hind tolle oli? No see keskmine, seda keskmist ongi hästi paha öelda, kui ta kõigub sealt paari margasest tõesti kuni 80. Et ega see ja kui ta nüüd öelda, eks meil autode hinnad on ka tänapäeval niimoodi, et võib 300 euro eest saada ja võib ikka õige mitukümmend tuhat välja käia. Et see arvatavasti on varieerinud, noh, mitte ainult liiki pidi, vaid ka see, et kui vana ja kui hästi söönud. Et see, noh, need konkreetsed juhtumid, mis mul no, alati on see küsimus, et mis see 80 markka siis oli selle ajal. Et need konkreetsed juhtumid sealt sealt 15. sajandi lõpust on noh sellised, et selle kahe marga eest sai 120 liitrit õlut juba. Selle suure aami õlut. Et hobune tegelikult oli kallis loom, aga see väga odav hobune oli kallis loom. Aga aitäh, nüüd tulite kõige suure aitäh, siis meie tänase võimalus.